Уе зӕр хорз! Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Етӕ дӕр мӕ уарзунцӕ, хезунцӕ мӕ, ӕз дӕр сӕмӕ цӕун, куд мӕхе бийнонтӕ, хӕстӕгутӕ хеуон. Бахъуаджы рӕстӕг баххуыс кӕнын ӕмӕ адӕймаджы фарсмӕ балӕууын. Абон социалон кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Удуӕлдай лӕггад чи кӕны ӕхсӕнадӕн, уыдоны тыххӕй нӕ равдысты. Стадион «Спартак» ӕнӕмӕнг арӕзт ӕрцӕудзӕн. Уый тыххӕй журналисттӕн кусӕг фембӕлды рӕстӕг фехъусын кодта Уӕрӕсейы спорты министры фыццаг хӕдивӕг Азат Кадыров. Ӕхсӕнад зонынадӕй иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн абон радтой республикӕйы рауагъдонтӕм. Арӕзт ӕрцыд 11 сӕрмагонд пункты. Се ппӕт дӕр ифтонггонд уыдысты видеоцӕстдарды системӕтӕ ӕмӕ экзаменӕн хъӕугӕ ӕрмӕджытӕй. Алагиры районы фидӕны цы бӕрзонд технологон фармацевтон продукци уадзыны завод байгом кӕндзысты, уырдӕм ӕрбаластой ифтонггӕрзтӕ. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Заводы уадздзысты инфузион раствор ӕмӕ бӕстӕйы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм концентраттӕ. Регион разамонӕг фӕнысан кодта, Цӕгат Ирыстоны кӕй фӕзындзӕн куысты ног бынӕттӕ. Уыимӕ бюджетмӕ цӕудзысты хъалонӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Кусджытӕ ахуырты ӕмбис ацыдысты Сомихы, сӕйрагдӕр ифтонггӕрзтӕ ныридӕгӕн райстой. Афӕдзы кӕронмӕ фӕнд кӕнынц проекттыл кусын, кӕронмӕ сӕххӕст кӕнын ӕмӕ Майрӕмададжы бавналын арӕзтадмӕ. Проект сӕххӕст кӕныны аргъ миллиард соммӕ ввахс. Бахъуаджы сахат балӕууынц адӕймаджы фарсмӕ. Абон у социалон кусӕджы бон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл сын арфӕ ракодта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы къабазы чи кусы, уыдоны фӕллойӕн уӕлдай аргъ кӕнын хъӕуы. Ам ӕнӕмӕнг кусы зӕрдӕхӕлар ӕмӕ искӕй рис кӕмӕ хъары, ахӕм адӕймӕгтӕ. Алкӕддӕр балӕуут ӕххуысцух ӕмӕ баузӕлын кӕуыл хъӕуы, уыцы адӕмы цур. Арӕх вӕййынц карджын адӕм, фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыцы бирӕсывӕллонджын бинонтӕ ӕмӕ ӕнӕ ныййарджытӕй чи баззад, ахӕм сабитӕ. Уыдонӕн уӕ лӕггад ӕвдадзы хос у. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр ссарут фӕндаг, нӕ бавгъау кӕнут уӕ хъару ӕмӕ зӕрдӕйы хъарм. Уӕ куыст уӕ домы стыр дӕсныдзинад, хъӕддых удыхъӕд ӕмӕ цӕттӕдзинад. Ныртӕккӕ нӕ бӕстӕ йӕ пайдавӕнд хъахъхъӕны тохы быдыры сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветерантӕн. Сӕ бинонтӕн уе ххуыс ӕнӕмӕнг ахсджиаг у ӕмӕ хъӕугӕ. Сымах сӕ фарсмӕ стут. Цыфӕнды афон дӕр цӕттӕ вӕййут хъуыддагӕй, ныхасӕй, зӕрдӕйы узӕлдӕй баххуыс кӕнынмӕ. Нӕ райсом райдзаст кӕй уыдзӕн, уымӕй ныфс бауадзут. Социалон кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракодта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ йӕхи номӕй къабазы хуыздӕр кусджытӕн радта паддзахадон хӕрзиуджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Бирӕ азты сӕ ӕвӕллайгӕ куысты тыххӕй фӕнысан кодтой 12 адӕймаджы. Уазджытӕн бӕрӕгбон фӕдыл бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Премьер социалон кусджытӕн загъта бузныг сӕ лӕггады фӕдыл, куыд радзырдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны кусы 33 профилон уагдоны. Развитие социальной сферы – один из важных приоритетов для правительства республики. По поручению руководителя региона Сергея Ивановича Меняйло усиливаются меры поддержки наших граждан. Этому вопросу уделяется особое внимание. Ежегодно социальную поддержку получают почти 200 тысяч жителей нашего региона. И на эти цели направляются 6,5 миллиардов рублей. Безусловно, важно создавать комфортные условия и в социальных учреждениях. И этому, этому вопросу мы уделяем особое внимание. Спасибо каждому, кто служит этому благому делу. Я очень много лет работаю в этой системе, и с годами работа становится просто домом, наверное. И человек получает удовлетворение от того, что ты кому-то полезен, кому-то оказал помощь, кого-то просто поддержал, иногда даже просто словом. Это важно. И сегодня я получила награду. Спасибо моему центру, моему министерству. Я считаю, это оценка моего труда. Фӕлмӕн цӕстӕнгас ӕмӕ мидбылхудтимӕ Хуадонты Эльвирӕйыл сӕмбӕлынц хистӕр кары адӕм. Ныр ӕртӕ азӕй фылдӕр у социалон кусӕг. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куыст бирӕ уарзы. Сӕйрагдӕрыл нымайы адӕмӕн ӕххуыс ӕмӕ лӕггад кӕнын. Ӕмӕ дзы уыдон дӕр сты бузныг, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хуадонты Эльвирӕмӕ ӕхсызгонӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц, алы ран дӕр ӕй уарзынц раст хи бинойнагау. Сылгоймаджы бӕрны ис 13 адӕймаджы, се ппӕтмӕ дӕр къуыри ӕрбацӕуы дыууӕ-ӕртӕ хатты, бакӕны алыхуызы лӕггад. Куст алкӕмӕн дӕр хецӕн куститӕй кӕмӕн чи гъӕуй, кӕмӕн рафснайун фӕгъгъӕуй еу минкъий, кӕмӕн йӕ хӕццӕ искумӕ фӕццӕун фӕгъгъӕуй, кӕмӕн кӕмӕн хуӕруйнаг дӕр ракӕнун фӕгъгъӕуй, фӕгъгъӕуй син хуас дӕр бадавун туканӕй хуӕруйнӕгтӕ еститӕ сӕ фӕгъгъӕуй. Алкӕмӕн дӕр йӕхе где-то ке куд фӕндуй, уӕхӕн гъуддӕгтӕ, амалтӕ. Эльвирӕ ацы куыстыл ӕртӕ азы размӕ фӕхӕст. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй фыццӕгты йӕ ныфс нӕ хаста. Фӕлӕ йе мкусджытӕ йӕ фарсмӕ балӕууыдысты, цы адӕмӕн лӕггад кӕны, уыдон ӕй бауарзтой ӕмӕ йӕхиуыл фӕхӕцыд. Ацы къабазы чи кусы, уыдон хъуамӕ уой адӕмуарзон, ӕмбарой искӕй рис, ӕнӕ уымӕй адӕймагӕн баххуыс кӕнӕн нӕй. Ды куы уарзай, уӕд дӕм ӕнӕмӕнг ракӕсдзысты хорз цӕстӕй, зӕгъы Эльвирӕ. Тӕрсгӕ дӕр хъӕбӕр кодтон, куы рбацӕуын, цӕхӕн адӕймагбӕл сӕмбӕлдзӕнӕн. Фал базудтон, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ хӕццӕ дзорун ӕма мин ӕнцон косӕн ӕй. Етӕ дӕр мӕ уарзунцӕ, хезунцӕ мӕ, ӕз дӕр сӕмӕ цӕун, куд мӕхе бийнонтӕ, хӕстӕгутӕ хеуот. Адӕймагмӕ гъӕуама уа йӕ куст гъӕуама уарза, адӕм уарзондзийнадӕ имӕ уа йӕ тоги, ачи кусти еуӕхӕн гъӕуама уа адӕймаг. Эльвирӕ рӕствӕндагыл кӕй ӕрлӕууыд, ууыл дзурӕг сты, кӕмӕ кӕсы, уыдоны ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Уыдонӕн сси ӕцӕг хӕлар, кӕцы бахъуаджы заман сӕ фарсмӕ балӕудзӕн, байхъусдзӕн сӕм ӕмӕ сын баххуыс кӕндзӕн. Мӕ бон хӕдзары куыстытӕ кӕнын нал у, ӕфснайынтӕ йедтӕ. Ӕмӕ мӕм Эльвирӕ куы рбацыди, уӕд мӕ зӕрдӕ афтӕ барухс и, сразу мӕ зӕрдӕ бамбӕрста, ай хорз адӕймаг кӕй уыдзӕни, уый. Ӕмӕ ӕппӕт ӕддӕ дӕр кӕны куыстытӕ, ӕфснайы мын, давление абары, мемӕ аныхӕстӕ кӕны, ӕмӕ мӕм цӕрын ӕрцӕуы, уӕд мемӕ куы аныхӕстӕ кӕны, уӕд афтӕмӕй тынг бузныг дӕн. Эльвирӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы дӕсныйад ныууадзын фӕнд нӕ кӕны. Йӕхи амондджын хоны, адӕмӕн йӕ бон баххуыс кӕнын кӕй у, уымӕй. Дарддӕр дӕр лӕвар кӕндзӕн йӕ зӕрдӕйы хъарм ӕмӕ хъару. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд Уӕрӕсейы спорты министры фыццаг хӕдивӕг Азат Кадыров. Республикӕйы разамындимӕ иумӕ бабӕрӕг кодта егъау спортивон объекты фӕзуӕттӕ. Кусӕг ӕмбырды рӕстӕг та ныхас цыд регионы гӕнӕнтыл, дарддӕры ӕмархайды сӕйраг здӕхтытыл, се хсӕн паддзахад ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты ӕмгуыстады райрӕзт. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Йӕ кусӕг балц Азат Кадыров райдыдта егъаудӕр спортивон объектыл афӕлгӕстӕй. Фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодта стадион «Спартак». Ныртӕккӕ ам цӕуынц аивгӕнӕн куыстытӕ. Бадӕн бынӕттӕн бетонӕй конструкцитӕ аразынц. Министры хӕдивӕг фӕнысан кодта, аренӕ кӕронмӕ ӕнӕмӕнг кӕй сараздзысты. Работы на стадионе ведутся. Мы знаем, понимаем, насколько эта тема востребована в республике, жителями республики, любителями футбола. Уверен, что мы в ближайшее время найдем пути решения и определим окончательные сроки завершения стадиона для того, чтобы, когда мы завершим работы, в ближайшее время уже зрители могли попасть на стадион и насладиться футболом на родном стадионе для любимого клуба. Дарддӕр спортивон хъӕбысхӕсты тренировкӕгӕнӕн центр Дзӕуджыхъӕуы, фидӕны физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс «Клевер» спорты фӕзуат, ленкгӕнӕн бассейн ӕмӕ ӕхгӕд футболон манежимӕ физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплексы арӕзтадон фӕзуӕттӕ микрорайон Ног горӕты, стадион «Пищевик» Беслӕны ӕмӕ спортивон фӕз Сунжӕйы. Мы видим динамику развития видов спорта значит, в регионе. Вот мы сегодня посетили несколько муниципальных образований, посмотрели и вновь введенные объекты спортивные, и посмотрели строящиеся объекты, которые в ближайшей перспективе будут тоже завершены. И двери откроются для жителей республики, для гостей, для детей, самое главное. Видим, насколько они востребованы, очень высокая востребованность этих объектов. Дарддӕр уыд кусӕг ӕмбырд. Ныхас цыд национ проект «Демографийы» федералон программӕ «Спорт царды нормӕйыл». Дзанайты Барис фӕнысан кодта, республикӕ хъуыстгонд кӕй у йӕ спортивон ӕнтыстытӕ ӕмӕ профессионалон тренертӕй. Абон ӕппӕт районты дӕр ис физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекстӕ гом арвы бын фӕзтӕ. На территории республики строятся спортивные современные объекты. Их довольно-таки много. За 2022-2023 год у нас 12 объектов реализуется, почти на 3 миллиарда рублей. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы федералон проект «Бизнес-спринт» ӕз ӕвзарын спортмӕ. Йӕ ӕууӕлтӕй иу зондджын фӕзты арӕзтад. Азат Кадыровы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы цы проекттӕ ӕххӕстгонд цӕуынц, уыдоны райрӕзтӕн дзуапдӕттӕг министрад дарддӕр ӕххуыс кӕндзӕн. Новый федеральный проект «Бизнес-спринт. Я выбираю спорт», участником которого Республика Северная Осетия Алания также является с этого года в качестве пионеров. У нас таких регионов немного. За период реализации госпрограммы чуть более 4 миллиардов уже инвестировано в развитие спортивной инфраструктуры с федерального бюджета. И уверен, значит, мы продолжим соответствующее софинансирование проектов, которые реализуются в республике. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы райдайдзысты аразын нырыккон комплекс «Фиджитал-центр». Классикон ӕмӕ нымӕцон спорты хуызты арӕхстдзинадыл кусынӕн дзы уыдзӕн иумӕйаг фӕзуат, ифтонггонд фӕзуӕттӕ, хицӕн бынӕттӕ компьютерон хъӕзтытӕн ӕмӕ виртуалон ӕцӕгдзинадӕн. Азат Кадыров фӕбӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстоны разамынды ахадгӕ архайд. Работа, которая проводится в республике, оценивается позитивно, очень много делается. И спасибо главе республики Сергею Ивановичу за вклад, Борису Борисовичу как председателю правительства. Чувствуется ежедневное внимание к сфере физкультуры и спорта. Республика имеет хорошие традиции, историю и традиции спорта, которые нам нужно сохранять и приумножать. Фӕстӕдӕр Дзанайты Барис архайдта Азат Кадыров ӕмӕ Уӕрӕсейы физкультурӕ ӕмӕ спорты къабазы инвесторты ассоциаци «Прорыв»-ы президент Евгений Вайнеры бизнес-фембӕлды хицӕн инвестортимӕ. Ныхас цыд паддзахад ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты ӕмгуыстадыл. Фехъусын кодтой райхалинаг фарстатӕ, кӕрӕдзийӕн фӕхай кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинадӕй. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой ӕххӕст кӕнын физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс «Клевер спорты» арӕзтад. Проекты аргъ 738 милуан сомы. Уыдонӕн се рдӕг ратдзӕн хицӕн партнер. Иннӕ хай баххӕст кӕндзысты федералон ӕмӕ республикон бюджеттӕй. Объекты руаджы спортӕй ӕппынӕдзух чи архайы, ахӕм адӕмы нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр уыдзӕн. Подписали в свое время соглашение тоже о создании первого проекта на Северном Кавказе, проект с использованием механизма ГЧП. Сюда приглашены, ну, несколько десятков достаточно уже известных и пока еще малоизвестных инвесторов со всей страны, чтобы, ну, на примере уже существующих реализованных проектов, те, которые реализуются в данный момент, чтобы было понятно, что нужно делать, как нам помогать, то есть создавать более привлекательные, в том числе и в Северной Осетии, то есть, ну, возможности. Хатдзӕгтӕ кӕнгӕйӕ ӕмбырды архайджытӕ баныхас кодтой дарддӕры ӕмгуыстадыл. Плӕнттӕ егъау сты ӕмӕ сӕ райрӕзтӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр ис. Сӕйраг нысан раздӕрау у республикӕйы цӕрджытӕн спортӕй архайынӕн аккаг уавӕртыл кусын ӕмӕ ӕнӕниз цардуагмӕ адӕмы ӕмхиц кӕнын. Паддзахады ӕххуысы руаджы уый къухы ӕнцондӕрӕй бафтдзӕн. Дзӕзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Куыд ӕппӕт Уӕрӕсе, афтӕ нӕ республикӕйы скъолаты рауагъдонтӕ дӕр абон радтой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн. Ӕхсӕнад зонынадӕй сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой 2000-мӕ ввахс адӕймаджы. Фӕлварӕн раттынмӕ бацӕттӕ кодтой 11 пункты. Се ппӕт дӕр ифтонггонд уыдысты видеоцӕстдарды системӕтӕ ӕмӕ экзаменӕн хъӕугӕ ӕрмӕджытӕй. Фӕлварӕны цыдмӕ сӕ хъус дардтой федералон эксперттӕ, республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады кусджытӕ. Общество – это совокупность людей, объединенных способом производства материальных благ на определенные ступени исторического развития. Афтӕ райдыдта абон рауагъдонтӕн сӕ райсом. Фӕлварӕн райдианмӕ ма баззад сахаты рдӕг. Рауагъдонтӕ фӕлхат кӕнынц ӕрмӕг. Семӕ бахастой паспорт, ручкӕ ӕмӕ адджинаг. Тыхсынц, фӕлӕ сӕ зонындзинӕдтыл дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Сӕхи цӕттӕ кодтой цалдӕргай азтӕ. Айдарты Давид фӕнд кӕны юридикон факультетмӕ бацӕуын. Иннӕ предметтӕ радта. Ацы фӕлварӕн фӕстаг у. Готовился с девятого класса, ходил по репетиторам. В 11 классе сделал больше акцент, конечно, на эти профильные предметы. Историю уже сдал, математику сдавал. русский сдавал. Надеюсь, хорошо. Ӕрыгон адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын сӕхи скъолаты фӕлварӕн раттын ӕнцондӕр уыдаид, фӕлӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Ӕрмӕст иу аудиторийы се мкъласонтимӕ куы бахауынц, уӕд сын уый дӕр вӕййы ныфс. Иу домӕнмӕ бахизӕны басгӕрст ацӕуын. Сывӕллӕттӕй къаддӕр нӕ тыхсынц сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Сӕумӕрайсомӕй фӕстӕмӕ сты скъола-интернаты раз. Дӕттынц фӕстаг амынддзинӕдтӕ, ныфс ӕвӕрынц рауагъдонтӕн. Для каждого учителя это тоже своеобразная веха, мерило того, мерило успешности его работы. Конечно, важно. Я привела детей как классный руководитель, но знаю, что их предметник тоже очень волнуется за них. Они, мне кажется, все очень хорошо готовы. Я просто восхищена тем, как серьезно дети к этому относятся. Цӕстдарджытӕ сӕ куыст кӕнынц рӕстдзинады бындурыл, архайынц, цӕмӕй фӕлварӕн ацӕуа домӕнтӕм гӕсгӕ. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕхсӕнад зонынад ӕппӕты егъаудӕр предмет у. Республикӕйы дӕттынц 2000 адӕймагмӕ ввахс. Ӕвддӕссӕрмагонд пункттӕй кусы 11. Ацы скъолайы фӕткхӕлдтытӕ нысангонд не рцыд. Делаем все возможное, чтобы предупреждаем их на входе, что по мере поступления учащихся и как они пройдут уже в пункт и уже непосредственно в аудитории, за ними будет, естественно, онлайн-наблюдение. И потом, чтобы не было никаких претензий, естественно, ни к ППЭ, ни к нашим замечаниям, ни к нашим отметкам. Сӕ фылдӕрӕн ӕхсӕнад зонынад фӕстаг фӕлварӕн у, чидӕртӕ сӕрибар уыдзысты дыууынӕм июны. Уый фӕстӕ та уӕлӕмхасӕн бонтӕ. Кӕд ныртӕккӕ рауагъдонтӕн тыхст рӕстӕг у, уӕддӕр сӕм дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг бӕрӕгбон. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ног хуыз медицинон электроникӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕн фӕзынд фадат ног дӕсныйад райсынӕн. Информацион технологиты ӕмӕ электронон техникӕйы факультеты цӕттӕ кӕндзысты медицинон кусӕнгӕрзтӕ аразын чи зона, ахӕм ног специалистты. Уӕрӕсейы ныхмӕ санкцитӕ нысангонд куы рцыд, уӕд сӕвзӕрд ацы фарста дӕр, ӕмӕ йыл ныр бантыст бакусын. Вот они даже более конкурентны, чем импортные, которые вот у хирургов на стенах бывают, там крупные, это в основном китайского производства. Рентгены къамтӕ фенынмӕ чысыл ӕмӕ къуххӕсгӕ негатоскоп саразыныл электронон приборты кафедрӕйы студенттӕ сӕхӕдӕг бакусдзысты. Сӕ размӕ бӕрнон хӕс ӕвӕрд ис ӕппӕты нырыккондӕр медицинон кусӕнгӕрзтӕ уадзын ӕмӕ сӕ райрӕзтыл кусын. Аппаратно-программный комплекс, который позволяет записать кардиосигнал, предварительно его сняв, отфильтровать, усилить и визуализировать для того, чтобы в дальнейшем можно было его, так сказать, проанализировать. Аппаратура, которая имеется на сегодняшний день в медицинских учреждениях, в основном зарубежного производства, и нам необходимо производить свое оборудование. Кроме того, аппаратура, имеющаяся на сегодняшний день в многочисленных медицинских учреждениях, как частных, так и государственных, требует высококвалифицированного обслуживания. И на это также будут ориентированы наши выпускники. Медицинон электроникӕ иртасын ӕмӕ цымыдисаг дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базонын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ ныридӕгӕн разынд. Абитуриенттӕй иу Юнал Мамалыга каст фӕцис Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледж. Ӕрыгон адӕймаджы фидарӕй уырны, ацы къабазы гӕнӕнтӕ егъау кӕй сты, уый. Направление я выбрал после встречи с друзьями. У нас была встреча, они мне посоветовали то, что открывается новое направление по медтехнике. После этого я решил туда поступить, чтобы расширить свои знания в наноэлектронике и именно в узком профиле по медтехнике. Я думаю, будет востребовано, так как в республике много медицинских учреждений, то есть спрос будет всегда. Ӕмбӕлгӕ кадртӕ нӕ фаг кӕны республикӕйы рынчындӕтты, поликлиникӕты, стоматологон клиникӕты. Арӕх специалисттӕ ӕрбахонынц ӕндӕр горӕттӕй. Ныртӕккӕ та санкциты уавӕрты медицинон куыстуӕттӕ нырыккон техникӕйӕ сифтонг кӕнын бӕстӕйӕн тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Если это как бы затея будет удачной, то тогда мы сможем готовить по всем направлениям, то есть для каждого бренда, для каждого аппарата отправлять этих специалистов на обучение, на стажировку, и у нас уже здесь на месте будут специалисты, которые смогут обслуживать технику любых, в том числе иностранных брендов. Ам цӕттӕ кӕндзысты дӕсны специалистты сӕрмагонд программӕ, формат ӕмӕ практикон ахуырты ӕууӕлты райрӕзтыл куыст цӕуы. Уыимӕ ма кафедрӕйы ахуыргӕнджытӕ цӕуынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Электронное оборудование, оно везде приблизительно одинаково функционирует, у них одинаковая конструкция с определенными какими-то нюансами. Будь это техника ночного видения, или это какие-то радиолокационные станции, или медицинское оборудование. Там, в общем-то, стоят комплектация, она довольно-таки унифицирована. Но, естественно, есть нюансы. И, конечно, вот, мы ожидаем там довольно высокий конкурс, и преподаватели сейчас готовят так называемую образовательную общую программу, это свод документов, где там все оговорено. И в том числе самый большой раздел – это именно наполнение, это именно так называемые рабочие программы всех предметов. И, естественно, преподаватели будут вот за вот это время мы займемся тем, что будем еще больше углубляться, осваивать вот в эти нюансы, входить, для того, чтобы потом студентам на лекциях это все рассказывать, на занятиях, готовить какое-то лабораторное оборудование. Ӕххуыс сын кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы профессортӕ, ахуыргӕнджытӕ. Ахуыры раззагдӕртӕ медицинон куыстуӕтты цӕудзысты практикӕ. Бынаты сын фадат уыдзӕн медицинон кусӕнгӕрзты архайд фенын. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты хӕстӕгдӕр рӕстӕг байгом уыдзӕн поликлиникӕ. Студенттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ, арӕхстдзинад ам ӕвдисдзысты. Ардӕм бахауынмӕ хъӕуы раттын иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ математикӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕй. Ӕвзаргӕ предметтӕй та физикӕ кӕнӕ информатикӕ, профилон техникумтӕ ӕмӕ колледжты рауагъдонтӕ дӕттынц бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ. Калоты Дзерассӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Дудайты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр информацимӕ кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Хӕрзизӕр!